Hulahula saluhutna, marende ma penganten. Molo tung adong di angka holong sian hita tu di angka pengantenan on, disi ma tapasahat ate. Hujouhon hami ma tulang nami Silalahi, tulang ni ama nami na hinan Sinaga na sian Sidabagas, bona tulang Sihaloho sian Sialanguan, bona ni ari Sihaloho sian Sialanguan, Panggompar Malau, tulang rorobot Manik na sian Sidamanik. Di amang parmusik nami, asa hutomutomu hami raja i tulang nami sahat tu hulahula naposo dohot hulahula anak manjae. Saluhutna ma horong hulahula nami. Baen amang panomunomuonna i. Iya, mulak ma hita tu tempat. Mulak. Oke. Marbaris ma hita dison. Marbaris ma hita disan. Oke, disan ma hita dison. Oke. Horas. Iya. Apa raja i? Hami songon tulang naeng manortor, laos dison laho pasahathon harbue pir, harbue siriburribur. Baen ma gondang mulamula laos padomu tu gondang liat. Baen ma amang. Isi ma mulamulana, isi ma dohot gondang liatna. Boru asa mangarade, manjalo harbue pir. I do. Somba hita. Iya, boru, isan ma, isan ma hamu boru. Isan ma hamu boru manjalo. Alana i songon tongtong na jongjong. Isan do hamu manjalo harbue pir. Iya. Oke. Ison ma raja i. Santabi di hamu raja i ate. Asa boi songon hulahula nami jo. Oke. Talean tempat on. Iya, ison ma amang, ison ma. Pir ma sude tondimuna, sai lujuluju ma di hamu angka panamota. Jadi inna rohangku, ba, naeng manortor do hita muse. Mauliate ma raja i di tulang nami. Sesuai dohot pangkataion di dos ni roha raja nami. Dung simpul pe annon partortoronta saluhutna, tarlumobi di hamu horong hulahula nami, tulang nami, baru ma marende annon penganten. I do, dison langsung ma goki damang ma. Jadi, i ma amang pande nami. Tinahu ma mual tio nibaen tu panuhatan, baen ma sitiotio laos padomu tu hasahatan. I do. Jadi, boi ma jo raja nami, di lagelage tiar naung pinarade ni pamoruon nami, disi ma jo mangaso raja i. Ni ambangan Manik dohot rombongan. Jadi hita pe rombongan ni parboru Manik. Asa jongjong ma hita tuson ma ro joujou ni amangborunta Raja Turnip. Hami raja i hulahula nami Manik dohot rombongan. Baen amang panomunomuonna. Gabe, gabe. hami di pogu ni amangboru nami naung ro joujou tu hami. On pe asa sahat dongan udur hami dohot raja ni hulahula nami, suang songon i nang boru ibebere saluhutna. Tama do hami mantong pasahathon hata na uli na lengket. Alani pangido hami, tangkas ma jo baen mula gabe mula gabe, gabe, gabe. Disi ma pangaliatna dohot hasasahat ni moraskir. Iya. Pangarade, sijalo harbue pir. Boru nami, boru nami, tiop hamu boras pir on. Boras pir. Boru nami. Boru. Boru, jalo hamu jo boras pir on. Boras pir, tiop hamu jo. Boru. Jalo hamu jo, pada dua boras on. Boras pir. Hata ni na matua na mandok pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhut na nigomgoman ni raja ni amangboru nami. Dauda tubu sai tubu lehon Tuhanta ma singkat na parnaloman. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat hami di pogu ni alamanmu. Sai sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Sidok boti ma hami amangboru. Manjalo pasupasu pardongan saripeon. sian bagas joro ni Tuhanta, marhite Amanta Malim. Di siala ni i, dibaen hamu do hami tong taruli harbue pir. Asa songon nidok ni situatua ma tutu dohononnami, rajanami, sinuan ma timbaho i garda ni robean, horas ma hami pamoruonmuna marga Turnip na manjalo, suang marali ma di hamu hulahulanami na mangalean. Ima tutu. Asa sahatsahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat gokkonnami dohot joujounami tu raja i, sai sahat ma hita gabean huhut horas-horas. Ima tutu. Rajanami, molo tung songon i pe hata na uli na denggan pangampuon sian hami tu hamu raja i, las ma rohamu manjangkon. Alai adong rajanami, sesuai naung nihatahon di jolo ni angka amanta raja, jala di dos ni rohanta, dung simpul annon partortoronta, paima marsipanganon hita, marende do di anggo pengantin, songon i ma boaboa tu raja i. Raja ni hulahulanami, boru ibebere saluhutna. Naung kesepakatan do i ni daroang amangborunta tu tonga ni bagasta. Jadi nunga domu pangkataion. Molo di partingkian on naung sahat ma somba ni angka amangborunta ala situasi on. Jadi molo di acara on naung dos di tahinta do i. Marende do baenon ni amangborunta, helanta dohot borunta. Songon i nang di angka di pabebere. Jadi on pe, amang pandenami, asa singkop di angka tortornami, parjolo jo, baen jo tortornami sian bona suhut rap dohot raja ni hulahulanami ba. Hami ma tu helanami dohot borunami. Baen ma amang. Naung dos rohamuna, ende aha ma na naung siendehononmuna, pasahat hamuna na dua ma saonari. Olo, baen ma amang. Mancontek, songon aha mancontek tong. Tes, tes. Nunga huboan be inang parumaenmi, siboru tinodo ni rohangki, boru ni raja, boru na mora, mora marroha. Parumaen naung leleng pinaimami, na gabe sirongkap ni tondingku. Dongan marluga di sada solu di ngolungolu. Bahen ma tanganmu, ale amang, ale inang. Lehon pasupasu tu hami on. Ditumpang Tuhan i, marpinompar jala gabe hami songon. Gabe songon panggantimi. Dongan saroha, sada Alai adong san na endemuna, ingatanmuna da be i. Tingki rampak hita parmahanan i, onjar ho iba tangina songon dia do i. Adong do i kan? I do? Untabo do i. Ibaen ho dope saok-saokku inna. Ise mamboto i adong? Gabe jala horas. Ai diingot ho dope ito na di parsobaran i. Rap marmeam-meam di hauma manang di balian i. Rap marlojong-lojong di batali las tu adu siapu. Laos tinggang do ho di tingki sangkap ma bohimi. Ai diingot ho dope ito anak-anak uju i. I ma na so tarlupahon tingki ro manimbusi. Laos dibuka ho ma bajumi asa adong saok-saok. Tung mansai gomos do ho asa tung las ma dagingmi. Ale nang baju pang Nunga adong 10 taon atik nang uli do ho. Molo tung nang uli pe ho ito, asa ma huida bohimi, nunga tung sonang rohangki. Holan boti parende. Lanjut sumbangan. Ale hami na marende on pe, boti sumbang. Ingat yang di belakang ya. Bisa diatur. Nang majumpang rohanta hasian. Nunga adong 10 taon atik nang uli do ho. Molo tung nang uli pe ho ito, ndang na pola sala i hasian. Asa ma huida bohimi, nunga tung sonang rohangki. Asa ma huroha do ito, marga Situngkir ma husi. koordinator nami. Tinahu aek tio na dibaen tu panuhatan. Pasitiotio padomu tu hasahatan. Horas, horas, horas. Jadi songon dia ma amangboru, aturhon damang ma. Na marsipanganon nama ra hita. Langsung ma marsipanganon nama hita, raja nami. Jadi di hita pe tarlumobi ma di hamu raja ni boru nami. Ala laho marsipanganon nama. Oke.